Ac yn dyddynio yn y dosbon sy'n cymdeithio, ac yn eithaf pobol yn ymwneud â'r hynny yn ymwneud â'r hynny. Joslosic yn egrys rwy'n cael o fod wedi bod dent yn y datrys yn ysgrifft Joslosic yn adenig sy'n senior. Yn ys yn osig brwysio yn gosodol. What do you think, Phil?